N'eo ket bet diaes gant ar re-se. E-giz-se o do traoù da gontañ e Pariz. Mat, an eur eo. Petra vo da goan? Drebet hon eus c'hoazh n'eus ket pell zo. Petra vo da goan? Patatez a chom. Gant petra? Aet eo va zad da besketa ar vintin-mañ. N'eus ket bet kalz traoù. Piv zo amañ? Piv eo an den-se? Met n'emañ ket bet pedet? Ken brav eo an den-se. Ma zad, piv eo an den-se? Eus pelec'h eo? N'ouzon ket, n'eo ket bet pedet. Ma mamm, piv eo an den-se? Bravo. C'hwi e vez kaset ar c'horfoù d'ar vered ha peur d'ar re vev da vont d'o labour ha d'o flijadur pemdeziek. Me avat, eus un tammig kervelloc'h, bosut ar vro-mañ. Feuket e vez an yezh gant spered diseblant ar re-mañ. Je comprends ben, moi aussi. Mais n'es toi ket c'hoant da chom e Detroit? Met e oar, pa voe gounezet tud yaouank da chom da vont d'ar brezel en Europa, em boa lakaet ma anv en arme Pershing. Hello, boy! Kinnig a ran e vefe bodet an dud. Ah, plijout a ra din ar bodadoù. Kouignoù-sal a vo? Perak bodañ an dud? Brav omp amañ hon-daou. Ket! Gwelloc'h eo bezañ holl asambles. Neuze, bodomp an holl! Mignoned. Kenavo ar wech all! Yec'hed mat ha buhez hir da Fañch ha Liza. Un dreantez zo chomet e-barzh toull e gouzoug. Feneant. Ne fell ket dezhañ lavaret eo medisin. Ne fell ket dezhañ lavaret eo medisin. Ma, ret eo skeiñ gantañ. Ret eo skeiñ gantañ. Neuze e lavaro eo medisin. Labous ar mignoned eo. Sellit, bugale. Labous ar mignoned! Labous ar mignoned! Mar plij! Ur wech e oa ur koad gant ur labous ar vignonez o c'horn. Ha bemdez e teue o mignon labous ar vignonez d'o saludiñ. Alors, bremañ e lavaran deoc'h neuze lodenn gentañ er c'houbad tud ha c'hwi a lavar din an eil lodenn. Petra eo ar goulenn? Da skouer, lavaret a rean deoc'h Lorel ha c'hwi a lavar din Hardi. Hardi. Voilà, e diaes. Krogomp, prest oc'h? Bon, neuze, Romeo ha... Hardi. Mais perak ho peus lavaret Hardi? Lavaret ho peus din da Hardi. N'eo ket ur skouer e oa Romeo ha Juliette e oa. Juliette. Bon, bremañ, allez, allez. Jacques Dutronc ha Françoise. Juliette.